Kimbo to khalaimang bisingo jotono na hambai sari kaham jumbelai wati sipra baprang mani bisingo no sungulleri no klaika monsojang mani bisingo sini marhatin jamatia bai Kiran Kumar jamatia no Susanto Das jebabe kun khalaimani o kun khalaimani bisingo jumbini jaksis nayu jehetu bono ngo khlainani ingthun hasi Odarina ningthun jungabo kaisa sini takuk sengkrak mangnani bagui jungda justice nayu tai sini obahai tipra sabo sangni gobangma burui rep khaijagui sini burirok onek jagao busai busa tongui porjonto busaibai setagui tlangui rep khai butarjangmani obonoti bojunoi puno justice maya tai sini Biswajit Debarma thanai yo butarjak mani bini justice bo jung tabuk mayaku je go sinai rok je dabidar hinggo sina hanai rok borok bo tabuk bo justice rinani hinai joto jaga no go suide nawu rangri khaino payu jung gakai rang no torjak kia jung justice kotor manayu jung obahai tipra raijo obahai khlai kubangma kurung kusung chini tipra sabosong lanchito bangchito khaijagui tongo oboni bisingo chung tabuk justice kaisa nayu chung rangri no torjakia tabuk next generation bini busa butui bini bihik busa obahai je jibono dukho sukho khai busa mangne no botui thanani no obono tuibo ang hambaya pharo bukhukno bo kaham khai bini serai rokno kaham khai naikoloi bo jehetu busano kaham khai kaham lamao langnani nungthun tetama khlainai chini je tipra saro khanggakai joto jila no chung obahai justice maya nukjago o justice maya ni bisingo no chung tabuk burirok tipra motha chini YPF TWF chung joto no kala khai kotor andolon khlaijak nai obo jodi chini Kiran Kumar bai chini marhatin jomatiani subichar jodi ingui obo bono jodi justice srai chuno khlai phunuk yanggakai chungtebo kothur andolon khlainai chung busukbai thaiya chungtebo busanai agogoi tongnai chung buskango chung ulotai pi sogya oboni